Yemma-s texdem l'opération, tsemma-s daɣenna, yeɛni mačči d ayen isehlen, ma yella ur ttuẓament ara ɛla kulli ḥal, amek ilaq ad ssufɣent. I tazwara, Ǧamal a gma, ncallah ad sent-ifk, ad sent-d-yawi Rebbi ccfa. Tis snat, tura ma yella d lehlak, am akken qqaren lfuqaha, المرض الذي يرجى برؤه. Xaṭer llan lehlak, llan lɣaci xedmen l'opération di Remḍan, walakin mbeɛd uɣalen s tezmert-nsen, ḥlan, ad ttuẓumen. Tura da weltma-k, gma-k akked weltma-k, ma yella, yeɛni, ini-asent ṭṭbib, lehlak-agi, txedmeḍ l'opération d tidet, walakin ad teḥlumt, ncallah. Ɛla kulli ḥal, wagi di lɛilm n Rebbi subḥanahu, ccfa deg ufus n Rebbi, walakin ɛla ḥsab ijtihad lbacer. Akken i ad terju, mbeɛd Remḍan, akken d-yenna Rebbi di Leqran, yenna-d: فعدة من أيام أخر. Yeɛni, illa lɛuder di Remḍan, walakin mbeɛd Remḍan, s tezmert-is ad tuẓum. Mbeɛd aggur, neɣ cehrayen, neɣ tlata, alma d Ceɛban i d-iteddun. Yeɛni, mazal-as, Allah ibarek, 11 n ccher ar zdat. Walakin ma yella yenna-yas ṭṭbib, aṭṭan-agi neɣ lehlak-agi, d lehlak iwɛer ḥellu-ines, ula ma yeḥla si-s bnadem ur yezmir ad yuẓum, xaṭer Remḍan ad t-iḍur. Dinna ad tessufeɣ kan lfidya. Lfidya, awah a Rebbi, ad tessufeɣ 20000 i wass. Yeɛni, ma yella lxedmit 20000 i wass, meḥsub deg useggas, ṣafi uɣalen 600000. Akka? Yeɛni, 600000 ara yessufeɣ bnadem. Walakin ma yella ur yezmir ara ad issufeɣ 100 idinaren i wass, yeɛni 300000 i waggur. I ma yella yiwen ad d-yenker tagi ur s-zmireɣ ara, ad issufeɣ 50 idinaren i wass. Ad ten-ifk i ugellil, meɛna ad issufeɣ 150000 i waggur n Remḍan. Hata, s wudem-agi, tagi d lfidya. Yeɛni fkiɣ tlata liḥtimalat-agi, ma yella yiwen yebɣa ad yefk akter, ad t-iɛin Rebbi. Tura win umi yefka Rebbi lxir, yesɛa rrezq gar ifassen-is, d amerkanti, labas bih, yezmer ad issufeɣ walu kan 50000 i wass. Ma yezmer. Kul yiwen lmeqdur-is. Kul yiwen s lmeqdur-is. Ma ulac, ruḥeɣ kan ɣer tin lwasaṭ, yeɛni, ma yessufeɣ 120 dinar, 200 dinar i wass, yeɛni 20000 i wass, ṣafi ad yessufeɣ 600000 deg waggur. Ma ur yezmir ara 300000 deg waggur, yeɛni 100 idinaren i wass, ma yella ur yezmir ara 150000, yeɛni i waggur, 50 dinaren i wass.